Ӕрвылазон спартакиадӕ уагъд цыд Знауыры районы скъолаты хсӕн. Ацы аз турниры хайад райстой ӕхсӕз скъолайы поселочы астӕуккаг скъола Терегуа, Мугут, Уахтана, Хъорнис ӕмӕ Бехъмары скъолатӕ. Ерысты домӕнтӕм гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ хъуамӕ алыгъдаиккой сӕдӕйӕ ӕртӕсӕдӕйы онг дистанци. Турнир сорганизаци кодта Знауыры районы спорт ӕмӕ физикон культурӕйы хайад. Традиционный турнир уарзын байдайӕм спартакиадӕ алы аз дӕр майы ко Дню Победы 9 маймӕ. Алы аз дӕр хорз хайад райсын байдайынц нӕ сывӕллӕттӕ, районы скъолайы сывӕллӕттӕ. Спартакиадӕйы хайадисджыты нымӕц уыд 102 онг. Лидзынӕй дарддӕр ма сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой спорты ӕндӕр хуызтӕй дӕр. Куыд зӕгъӕм, армхӕстӕй турникыл йӕхи фылдӕр хатт чи сисдзӕн, бӕндӕн ивазыны мӕндӕртӕ. Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Уӕлахиздзаутӕн арфӕ ракодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Мӕн фӕнды мӕн арфӕ ныхӕстӕ зӕгъон, абон чидӕриддӕр хайад райста схорзинады. Иугӕр арфӕ кӕнын, алы аз дӕр аскъуыдтӕгтӕ рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй суазӕм, мӕ джысма хуызӕн сывӕллӕттӕ фыццаг бынат чи ахсой, мӕ шин кӕнӕм вӕ хорздзинады мидӕг Наур районы мидӕг сӕмыс куыстытӕ. Фидармӕ дзӕбӕх у. Ахӕм ерыстӕ уадзыны сӕйраг нысан у фӕсивӕды спортыл цайдагъ кӕнын, стӕй ма ахӕм спортивон мадзӕлтты фӕрцы уыдон кӕнынц ӕнгомдӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.